ХӀинца хӀокху тӀехь шин дийнахь дӀаяьхьна Абдуллаев Турпал-Эвлара цӀийнан махкан футбольный стадионехь чекхъели. Хьалхарий, шолгӀий, кхоалгӀа меттигаш яьхна болу футболисташ бу кхуза дӀахӀиттий. Так. Юкъахь берш хьалхара меттиг яьккхина МахкатӀа ю, шолгӀа меттиг яьккхина ГӀалара команда ю, кхоалгӀа меттиг яьккхина Тевзанара команда ю. Цундела хӀара хӀума, тахана вайн паччахь массо а хенахь спорт, спорт, спорт могушалла ю. Спорт доьналла а гойту, цигахь могушалла а гойту, кӀеззигалла а гойту, массо а хӀума а гойту. Цигахь хала а хуьлу, ницкъ хуьлу, стагана ницкъ хилча, хала хилча, къа доьлча, бер хуьлу стаг. ОьгӀаз вода, оьшуш даьлча, оьгӀаз вода, терпение, и ду и собар. Эццахь вевза стаг. Аренца вевза стаг волу, цундела спортца вевза. ГӀиллакхана кӀезиг верг вевза, аша массара а гӀиллакх, шайн оьздангалла, шайн доьналла, аша гайта а гайтина, вай юкъахь. Ас полный участвовать ца делахь, со хьожуш ца хилахь, суна каждый час боху санна информаци соьга кхочуш яра. Шуна массарна Дела реза хуьлда, первый меттиг яьккхина аьлла, хӀо махкахь чу, аса ала а элира, цара ца яьккхича а баш, хӀума а ма дацара аьлла, ваша, юьртахой болун дела. Ну, суна, хӀо Нохчийчохь уггар уллера, хӀо команда ю шуна. Суна уггар уллера бохург хӀун ду, махкера, со махкера вина, сан ах цо жиза кхузахь. Важа жиза, са хазийна. Просто юьртахой бу. Тевзин сан юьртахой бу. Тевзин лерринчу. ХӀунда аьлча сан уггар уллера хӀо команда ю. Шу суна ша верг первый раунд. ХӀунда аьлча шу сан уггар цхьа первый ду. Дала мукъ лахь, кхидӀа йолчу хенахь, вай иштта цхьана бертахь, иштта кхидӀа бохтайба, разный футбол хуьлийла, кхин хуьлийла, иштта соревновани йийр ю, махкахь йийр ю, дехьа юьртахь йийр ю, ветахь йийр ю, вахь йийр ю. Дала тӀаьхье беркат йойла, ас хьалхара яьлча команда, Дала декъал, шу декъал до, Дала тӀаьхье беркат йойла, иштта шолгӀа йолу команда, шуна Дала аьтто бойла, кхидӀа шу гӀалахь ловзуш хуьлу, шу дика ца левза, кхин болх безаш. Цаьрга вай эшадай дича дац. Тевзанара команда хьалха ловзуш второй ели, хӀинца третий ели. Дала тӀаьхье беркат йойла, дика команда, дика ловзуш бу. Массарна Дела реза хуьлда шуна. Участвовать мел дина. Второй год, второй год, Кубок Нурмаев, да, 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 Награждается второе место. Сахалин команда. Шуна массарна Дела реза хуьлда. Дала сий дойла шу. Футбольная команда «Терек», первое место. Къуста дон, дӀа де, лаьш дон, така бокс шу, Дика адам ца хилла, хӀара вайн хилла дацара. Дала декъала войла иза Дала. Юха каждый команде хьажим, самукъане хилийта, индивидуальный призы ю вай, хӀора позицехь луш. Лучший вратарь, уггар кӀезиг буьрка пропустить мега, кхин буьрка пропустить, Даудов Мансур, футбольный клуб. Лучший защитник. Ага, человек дал там первый цвет. Энгиноев. Лучший полузащитник, ас хьамо бехк болу. Мамоев Рахман. Лучший бомбардир. Стохку Семиев Аюб вара, Кхушара Семиев Аюб. Стадион гуш йолчу,